Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, perkenalkan nama saya Syarifah Arifin dengan NPM akhir 106 dari kelas bela negara G131 dengan asal prodi agroteknologi. Nah, teman-teman, di sini saya akan menjelaskan artikel yang saya buat bela negara melalui sudut pandang prodi agroteknologi. Jadi judul yang saya buat adalah peran agroteknologi sebagai garda depan bela negara melalui penguatan ketahanan pangan nasional. Nah, teman-teman, artikel ini membahas implementasi nilai-nilai bela negara dalam perspektif agroteknologi serta bagaimana bidang ini menjadi komponen penting dalam memperkuat ketahanan pangan nasional di Indonesia. Nah, implementasi nilai-nilai bela negara dalam bidang agroteknologi itu apa saja sih? Jadi yang pertama ada cinta tanah air dan pengembangan potensi pertanian lokal. Menurut saya cinta tanah air dalam bidang agroteknologi ini diwujudkan melalui upaya memahami, melindungi, dan memanfaatkan sumber daya pertanian lokal secara optimal. Jadi mahasiswa perlu mengenali potensi komoditas unggulan di daerah, kemudian keanekaragaman apa saja yang termasuk varietas lokal dan teknik budidaya yang sesuai dengan karakteristik agroekologi di Indonesia ini. Kemudian yang kedua, kesadaran berbangsa dan bernegara melalui pembangunan pertanian berkelanjutan. Kesadaran berbangsa dapat diwujudkan melalui komitmen membangun pertanian yang tidak hanya bermanfaat bagi diri sendiri, tapi juga memberikan dampak positif bagi masyarakat dan lingkungan luas. Kemudian yang ketiga adalah kesetiaan pada Pancasila melalui keadilan teknologi pertanian. Kesetiaan pada Pancasila, khususnya sila kelima, tentang keadilan sosial dapat diimplementasikan melalui penyediaan akses teknologi pertanian yang adil dan merata bagi seluruh petani di Indonesia. Mahasiswa agroteknologi harus memastikan bahwa inovasi dan yang kita kembangkan itu tidak hanya menguntungkan daerah tertentu, tetapi dapat diterapkan oleh petani kecil dari yang di kota sampai di pedesaan. Kemudian yang keempat adalah rela berkorban melalui pendampingan dan pengabdian kepada petani. Rela berkorban tercermin dari kemampuan mahasiswa untuk terjun langsung ke lapangan membantu para petani menghadapi berbagai persoalan atau permasalahan di bidang pertanian ini. Mungkin kita dapat melakukan kegiatan penyuluhan terhadap petani, misalnya ada permasalahan tentang hama penyakit, itu kita bisa salurkan ilmu-ilmu yang kita punya. Kemudian yang kelima adalah kemampuan awal bela negara melalui penguasaan teknologi pertanian modern. Di tengah tantangan global seperti perubahan iklim dan ancaman krisis pangan, kemampuan awal bela negara dapat diwujudkan melalui penguasaan teknologi pertanian modern. Nah, mahasiswa agroteknologi kan mampu memanfaatkan teknologi digital seperti IoT, kemudian artificial intelligence. Mungkin ini kayak mencakup sensor kelembapan tanah atau otomasi irigasi, drone pemetaan, hingga kecerdasan buatan. Teknologi ini dapat meningkatkan efisiensi digitalisasi untuk ketahanan pangan Indonesia ke depannya. Agroteknologi ini memiliki peran strategis sebagai garda depan bela negara, terutama dalam memperkuat ketahanan pangan nasional melalui penerapan bela negara seperti tanah air, kesadaran berbangsa dan bernegara, kesetiaan pada Pancasila, rela berkorban, dan penguasaan teknologi. Maka agroteknologi ini dapat memberikan kontribusi yang nyata terhadap kemandirian pangan dan ketahanan pangan Indonesia untuk ke depannya. Teman-teman, pangan adalah pilar penting di Indonesia. Tanpa pangan yang cukup dan berkualitas, stabilitas nasional akan terancam, dan maka dari itu, kita sebagai mahasiswa agroteknologi bukan hanya belajar menguasai ilmu pertanian, tapi juga mengemban tugas moral sebagai penjaga ketahanan pangan nasional di Indonesia ini. Mungkin itu saja yang bisa saya jelaskan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.